Azul fell-awen. Abrid-agi, ad wen-id-xedmeɣ taɣect-nni n Meɛtub anda s-yeqqar abrid ireglen. Bac akken ad tizmirem ad t-tebɛem la guitare-nwen, à un moment donné, ilaq ad txedmem accordage un demi-ton plus bas, autrement dit, serset aḍad-nwen ɣef la première case-agi, takkwardim normalement, ad tizmirem ad t-tebɛem. Taɣect-agi, normalement, tessexdam quart de note, tzemrem ad twalim la vidéo-nni en live i yexdem Meɛtub sur scène. Yessexdam quart de note dagi au début, après yettneggiz-d ar dagi. Voilà, donc je vais essayer de suivre Meɛtub, après détailler les différentes étapes. Voilà, dagi i tesɛa taɣect-agi, tesɛa d le refrain kan i tesɛa, donc voilà. Donc, c'est démarré, premier fil dans le vide. Cukkeɣ akkagi. Voilà. Bon, ad ɛawdeɣ encore s ttawil, s ttawil. Voilà, dagi i tesɛa taɣect-agi ula din. J'espère que j'ai été clair. Sinon, tella la vidéo n Meɛtub anda tt-ixdem en live. Ad twalim anda yesrusuy iḍudan-is, après c'est à vous de jouer. Saḥitu.